que quiero conocer, quedarme contigo hasta el amanecer. Oye, me había y muerda para mí. Me viene. Hola amigos de YouTube, en este vídeo, como ya podéis ver, pues mi hermana y yo hemos comprado para hacer helados, porque además que a ella le encanta la plastilina. Pues mira, te falta un vaso, madre mía. Y bueno, es bastante divertido, aunque veáis que es muy infantil para mí me da igual lo que penséis, Así que podéis pensar lo que os dé la gana. Bueno, ¿de qué es? ¿Qué es esa? ¡Fresa! Este es de fresa. ¡Ay, se lo cayó! Este es de fresa. Y espera, este es de uva. Ay, no. ¿De qué era este? Mira, sí. Cambios. Este es de sandía. Sí, pero todo. Y este es de fresa. Os voy a dejar aquí para que los veáis. ¿Hacemos uno de menta o de manzana o de pera? Menta. Vale, de menta, este es de menta. Pero es que no me gusta, pero sí me gusta. Pero no me gusta, pero sí me gusta, pero no me gusta. Oh my gosh. Women, her, but. ¿Este es rojo? Sí. Bueno. Estela. Pero, ¿y la caja de...? Mira, va, que hacemos el de menta, va, chicos. No es ese. Sí. Ya quiero hacer un helado. ¿Esto cómo se abre, boludo? Sí, que quiero te haces. Se veía boludo. Es un chulete. Pues sí. Tu corazón, y yo no soy, me quitas la ilusión, que yo no creo en el amor. Vale, vamos a comenzar. Vamos a poner este porque pega con el de menta. Así que... ¿dónde está? Aquí. Yo creo que algo se va a sacar de aquí. El plátano. Es que el amarillo es muy guay. Aunque ahora que lo pienso, el amarillo. ¿Cuántos problemas? Venga chicos, a por el de menta. Ponerme en los comentarios de qué sabor os gusta más de los tres. ¿Menta? ¿Chocolate? ¿Fresa, sandía o uva? ¿Se ha escuchado este video? ¿Gusta? What the fuck? ¡Oh! ¿Qué hace? Bueno chicos, ahora os voy a enseñar esto de arriba. Es esto, es así.
aquí tiene, bueno, son figuritas que dentro pones plastilina. Mira, por ejemplo, aquí es un plátano, aquí el cactus es súper guay. Aquí una fresa, ¿vale? Aquí no sé, aquí un melón. Hay un corazón, hay otro. Aquí detrás también hay, mira, aquí es una flor, hay una hoja. Al lado también, que no se ve, hay 2 estrellas. Esto, chucho. Ay, ya. Bueno, y así es como es la caja, mira. Bueno, esto es para más niños pequeños, pero a mí me encanta jugar con mi hermana estas cositas y me lo paso genial. Hola. Y bueno chicos, si os ha gustado este super vídeo, si os ha gustado este vídeo, darle a Like, suscribir y compartir. y compartir Y compartir. con vuestra familia, vuestros amigos o quien sea. Adeu. Mami o el papi, que son tus padres, Bueno, adiós. que son míos mis padres. Esto no se apaga. No me digas que no se apaga.